Halo guys, aku berenang ini. Oke. Oh iya. Aku kalau ngasih tahu ya guys, sabar aku. Jod lagi tadi aku ngomong balikin sisi sekarang. Nah. Tenet. Cahaya kilat macam apa tadi? Akhirnya kita mempunyai apa ya? Rasa lah. Flower. Nih, kita dapat flower. Apa? Flower satu ya, oke. Sangat-sangat sampah. Kalau dia mempunyai ini nih, jangan dipakai. Sampah. Mending dapat ini. Oke. Transfer bahasa Indonesia coba. Berapa? Ya berapa tuh jualan wah. Bahasa Inggris coy. Salah. Coba. Ya kalau tulisan IF-nya kok masih sama ya. Exit ya keluar ya, oke. Lain story. Takut? Entar. Memuat, oke. Lagi memuat guys. Woi, masih lama. Masih lemot. Nih, titik.
Itu dong. Ya, aman, aman, aman. Uh. Kenapa terakhirnya tulisannya kucap bagi jogging killing? Oke, ayo cepet nih. Join aja, namanya adalah Tornado Puncher. Oh ya, yang tahu yang Puncher N C K E N Puncher. Nah ya, dan tinggal cari dah. Oke. Woi, lu mana? Oke. multi apa tadi? Multiplayer. Multiplayer sejak kapan multiplayer? Makanya cuma segitu aja. Belum. Belum. Oh iya. Beli gak sih? Di pohon itu kira bagus ternyata sampah. Ini berubah gak sih? Kalian nanti perlambat coba ya. Oke. Nah, kukira itu Armadillo, ternyata bukan. Online. Nah, hacker. Publik. Nyerah, coba lagi. Walah. Kayaknya cuma situ aja guys. Karena wifi ku tak ada. Dan kayak diakhirin dengan bye bye. Selamat tinggal untuk selamanya. Tamatlah sudah alkisah kami. Dadah. Bye bye. Dadah di video selanjutnya. Bye bye.